Nantoni endiyiphiwayo bendinoyitya, nantoni eyenziwayo ndandinoyenza, kodwa zange ndambulala umntu. Kodwa ngalaa mini ndandinokumbulala, ngoba ndandixakiwe yeyokwenza ngokwenyani. Ndandingaboni nto ngaphambi kwam, kodwa yayingusathane yedwa owayendikhokhela endibonisa endleleni. Ndandingase ndathi andabona nto ibuhlungu, kodwa ngalaa mini ndandiyibona ibalulekile kule yam impilo. Ya, ndithi ndandiphelelwe lithemba, ndandiphelelwe lithemba. Leyo mini ndandixakiwe ndingenayo into yokwenza ngokwenyani. Endandiyinikwe esandleni ndandinokuyibamba, ndingazange ndathe ndabulala umntu, kodwa laa mini ndandinokumbulala. Ya, ndandisibona ngokwenyani ndisiya kwantliziyo, ndise apho kungayi nabani ongaziyo, kodwa nam ndithi ndandisiya ngoba ndandixakiwe, ndandiphelelwe lithemba. Endiyinikwe esandleni kusithiwa mandiyitye, leya mini bendinokuyitya. Endandiyixelelwa ndandinokuyimamela, ithemba kwakumele ibe liyavuselelwa. Ndandiphelelwe lithemba, ndandiphelelwe lithemba. Leyo mini yimini eyodwa endandiyibona ndihlele ebumnyameni, kungekho bani onondikhulula phandleni kokuba ndilandele umtyholi, ngoba ngokwenyani usathane ndithi ndandimbona ndingazange yaba ndiyimboni ngokwemeso lenyama, kodwa ndithi nyani ndandimjongile enankuya ebhize ndikhalisela amaflakes, esithi, "Sabela, uyabona ukuthi obu bomi ubuphilayo buyakulahlekisa." I didn't listen, ndandiphelelwa lithemba. Leyo mini kwakungekho bani owayefuna ukundimamela. Ndandicela uthetha ebantwini, kodwa kungekho bani ofuna ukundiva. Ey, no man, I feel like ndandiphelelwe lithemba. Ndandidinga nje umntu ozondivuselela ithemba entliziyweni, athi, "PS, sizovuka noba selisiya ekuweni." Mara there were no one. Ndancama, ndaguqa ngamadolo, ndathandaza, ndathi, "Bawo wethu wasemazulwini, wena ulithemba kwabantliziyo zityumkile, ubabuyisela ithemba ngokwenyani." Ndakhumbula umthandazo uYesu wayewufundisa abafundi bakhe xa bebesithi, "Khawusifundise nathi uthandaze," ngoba noYohane ubafundisile, athi abakhe abafunda ukuthandaza, wathi, "Bawo wethu esemazulwini, malihlonitshwe igama lakho, ubumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwe emazulwini. Khawusiphe namhlanje isonka sethu esoneni imihla ngemihla, usithethelele athi amacala njengoba nathi sibathethelela abanamacala ngakuthi. Ungasingenisi ekulingweni, usindise enkohlakalweni. Umkani ngobakho, namandla ngawakho, nomngcwalisa bobakho kude kube ngunaphakade." Ndandiphelelwe lithemba.